Zulu, they're going to be very defensive there with Ndaka and whatever on either flanks defensively. So here are the men in green hoping to bounce for surgery. And the other change, Osman Apollos getting a little bit of a break. Kampani Lungu, the hero from the weekend, is in the starting lineup. Much needed break there for Apollos, and as it is, Orlando Pirates to the back. Kings Park Club Kings Park Stadium, Amazulu. Siyamenyezela ixesha sesimnyama kumanje Amazulu Chosi Tapeti Toshi awaye kuthame sibeya umfoka Nunu aboleke sakhalaha landithuba Shali abelcinga ngetosha Amazulu Spuga nje Orlando Pirates Kampani Lungu tabukula ipola ibeka partner jawo bukala parake morre mwatingbono yini Tiafu plus in the Jamga Slagwe Luto solid defense solo goalkeeper solo yonkito kodwa imovie Orlando Pirates big back qatha ba ukuthi abakufunayo igoli ingakho kuyiphethwe bomvu indaba yakhe indaba yethu the story is our story Bego dancing Butuma Tobela kweshila balandeli phansi bethi Butuma Thinta Klaza Mkhilazi Muhle Nduli Kwalla kwaphetha Butuma umdlalo thanda ukuthi afike ngenza ngcono Butuma lapha your story is our story bhenga ke bhola mntanami fika ifaka nje ke intambo basho ukuthi usengene kakhulu phansi ayokhuluma umkhovu ngani zakwethu uthi hayi mina baba izohlala ngakepali Tiafu Brazil kujam awubheke lapha ke ukampani Lungu awuyashinamba Mbonyang sebefika nje edushe kwepali kuthi ukuthi waqaba oqala babili abathathu nkosikhona hante wayicela indlela ufela ngaphakathi uthando lwethu akashayithen enhle thuba lamaZulu offside Carles Matons abalandeli bamaZulu Carles Matons uzwane naye Tiafu Zingushamu Iba umahluleli ngasekhaya layer pass Aikombe penalty nompempe Aikombe penalty emuva Tiafu plus nguchampeka lapha ke nansikela le penalty anyone lapha ke uSuthu luxolo bani akazanga zane ananaze nezeneze ngiyake bembeka phansi umbanjwa umlondi silindile ke lapha ke le penalty and play penalty injabulo kwamaZulu indaba yakhe indaba yethu Kareke sicizekile kwi-Betway Premiership Orlando Pirates inoxanduva the CAF Champions League Kareke sibona ke ubhodlela uSpisi Sibisi thinta umuntu uSpisi mthanami yeyomthi
Oh, layup 10. Makogolo. Laps. Limalundul. Walimalundul. Walimalundul. Yo, walimalundul. Walimalundul. David Pazimita. Oh, fracture lianam tanami. Ay walimalundul limtanami. Ang imbone buya. Evele buya wi inja. Pass. Mbanjwa. Dame sulla ipolla da porre uchando le tugwenya. E umjalo mo shoma Zulu. Dawa yakidawa yetu. Dopo inganciato che da frega spiego si anda stanno a besa vai tacile pola yake tu vale Orlando Pirates. Scesse pallinito avanti in cambio sembra battere. Ecco danse ne tiamo isella un po' tu ma in tanta yampega. Già fa Brasile che ci am gasta quello tu. Au pego un po' tu. Shaiban butu. Aiwa Shaiban butu. Ah ngumbutu mai wa tinti pa lumbutu mag inhlanhla ikho